Ex Oblivion de Howard Phillips Lovecraft. Lorsque mes derniers jours furent venus et que les hideuses vétilles de l'existence commencèrent à me pousser vers la folie, pareilles aux petites gouttes d'eau que les tortionnaires laissent tomber sans relâche au même endroit sur le corps de leur victime, je chérissais le lumineux refuge du sommeil. Dans mes rêves, je retrouvais un peu de cette beauté que j'avais vainement cherchée dans la vie, et j'errais parmi d'anciens jardins et des bois enchantés. Une fois, alors que le vent était doux et chargé de parfums, j'entendis l'appel du sud, et je naviguai sans fin, avec langueur, sous des étoiles inconnues. Une autre fois, tandis que tombait une pluie légère, je glissai dans une barque le long d'une rivière souterraine où jamais ne brillait le soleil, jusqu'à atteindre un autre monde baigné d'un crépuscule pourpre, peuplé de tonnelles iridescentes et de roses immortelles. Et une fois encore, je parcourus une vallée dorée qui menait à des bosquets obscurs et à des ruines, avant de s'achever devant une immense muraille verdie par des vignes séculaires et percée d'une petite porte de bronze. Bien souvent, je traversais cette vallée, et chaque fois je m'attardais plus longtemps dans cette pénombre spectrale où les arbres gigantesques se tortillaient et se tordaient en forme grotesque, tandis que le sol gris et humide s'étendait d'un tronc à l'autre, laissant parfois apparaître les pierres moisies de temples ensevelis. Et toujours, mes rêveries avaient pour but l'immense muraille envahie de vignes et la petite porte de bronze qui s'y trouvait. Avec le temps, à mesure que les jours d'éveil devenaient de moins en moins supportables par leur grisaille et leur monotonie, je me laissais souvent dériver dans une paix opiacée à travers la vallée et les bosquets obscurs. Je me demandais alors comment me rendre maître de ces lieux et en faire ma demeure éternelle, afin de ne plus jamais avoir à ramper vers un monde terne, dépouillé de tout intérêt et de toute couleur nouvelle. Et lorsque je contemplais la petite porte enchâssée dans l'immense muraille, je sentais qu'au-delà s'étendait une contrée de rêves dont, une fois entré, nul ne pouvait revenir. Ainsi, chaque nuit, dans mon sommeil, je m'efforçais de découvrir le loquet secret de la porte dissimulée dans l'antique muraille couverte de lierre, tant il était habilement caché. Et je me répétais que le royaume situé de l'autre côté n'était pas seulement plus durable, mais aussi plus beau et plus rayonnant. Puis, une nuit, dans la cité onirique de Zakarion, je découvris un papyrus jauni où étaient consignées les pensées des sages du rêve qui avaient autrefois vécu dans cette ville et dont la sagesse était trop grande pour qu'ils puissent jamais naître dans le monde de l'éveil. On y avait écrit bien des choses concernant le monde du rêve, et notamment un savoir relatif à une vallée dorée, à un bois sacré peuplé de temples et à une haute muraille percée d'une petite porte de bronze. À la lecture de ces connaissances, je compris qu'elles avaient trait au lieu que je hantais, et je me plongeai longuement dans le papyrus jauni. Certains sages du rêve décrivaient avec magnificence les merveilles qui s'étendaient au-delà de l'infranchissable porte, tandis que d'autres parlaient d'horreur et de déception. Je ne savais lesquels croire, mais mon désir de pénétrer à jamais dans cette terre inconnue ne cessait de croître. Car le doute et le secret sont les plus puissants de tous les attraits, et aucune horreur nouvelle ne saurait être plus terrible que la torture quotidienne de la banalité. Aussi, lorsque j'appris l'existence d'une drogue capable de déverrouiller la porte et de me pousser à la franchir, je résolus de l'absorber à mon prochain réveil. La nuit dernière, j'avalai la drogue et me laissai flotter comme en rêve jusqu'à la vallée dorée et aux bosquets obscurs. Lorsque j'atteignis cette fois l'antique muraille, je vis que la petite porte de bronze était entr'ouverte. Une lueur venue de l'autre côté éclairait étrangement les arbres géants aux formes tourmentées, ainsi que les sommets des temples ensevelis, et je poursuivis ma dérive, comme porté par un chant, dans l'attente des splendeurs de cette contrée dont je ne reviendrai jamais. Mais lorsque la porte s'ouvrit davantage et que l'enchantement de la drogue et du rêve me poussa au-delà du seuil, je compris qu'il en était fini de toute vision et de toute splendeur. Car dans ce nouveau royaume, il n'existait ni terre ni mer,
mais seulement le vide blanc d'un espace inhabité et sans limite. Alors, plus heureux que je n'avais jamais osé espérer l'être, je me dissolus de nouveau dans cette infinité originelle d'oubli cristallin, d'où la vie, ce démon, m'avait appelé pour une heure brève et désolée.